लाइथांनाय थाmme shalmariwa fungni damsni tammani jorawa xerox khlaina thangtini kama kharno khungni hamjuk kamanai hamjukni mung khumbarti deborma umor thamchi broi kama jaknai nukhungni borogrok belai no wana ma singsa ungjak laikha nukhungni borogrok tamni hinke kamanai hamjukni usabo tongo umor chilini khumbartini ajaima kami ingkha korom shara busaini mung boloram deborma kamamani thai hinke busaini kami baskobra kamini no kamawo raiderogi jirania thanawo kaisa kamamani bagai machine complaint bo khlaijaka tabuk wana jangai kok o hamjuk bo thayo bo ungjaka aboni bagai busai boloram deborma sakbai thak lukurongno koikha kebo bono nugui tongkhe kokdukni bisingte krungnani tabuk hasteni lukurok krungui manani bagai kokdukni lombor engkha 9862619739 hayakeba 7629941855 lomboroke krunglaijadi kebo khakwa nugui tongjakhe Koila na ani chin murunu andung kham boloram deborma pas ora parani tajirani pias thanai unko 3 tarik mewo an burei nok ni hote ongor thamani tagla ki philiapo ite op media through hote lukoronu koijawo joto সম্ভব nukhake ani number japung thani aro jasaire thahori kisani hambai nungno yes rogo kuno kok dok sada saka thana rogo FI rogo ambai ro kada khai o trojaka missing diary re thang 6 tariko tasu jora kuno khosmaya ko kuno khosmaya ko ani ni aing sosud bari ba bakala bari rogo ke tono jasaina thangya yang rogo bui bai rogo kisas khamani ba abara kisas bahai rok dam aboro bahai bumain je do angbo kam tangnai blanok bisi tongthaya bazar phataro thang kam khai tong je mane bol thangpur bang nogo sukre haitai ko iki ang 6 tariko nogo kibin thakya samuni 27 tarik thangmata 27 yang kha 3 tarik khat 3 tarik meo thangata kana ke biango kam khai tong men abo udaipur side tam kam poilam ko rasmistri ka nok ne ongkhori thangbro ke nugrungnai roktora to aforo cherai khorch tongani 12 bosor kana naikha sikto pori dongo ke bo sungro ko kono salang kata cherai no ang sungmata cherai no ko bor thanai mani ngo jerainya thai gana ko xerox khanya ni sai kalam sarata digi rogna kote digi phungni phungni sarata ro kuno ke korang ka 6 nang kol khaika sara 10 rongna kol receive khagebo kami agol bosaka ang phator phaja ulo kol khaine sector erpore ajoro aro a side wati phaijongo inge anchar do korika ke ang waisino khorose kajo best tongla inge horo kol khaya yang basi nogni basi sauka ni beri nogni ongor tham phungo ongor tham tala sokai play ni wana khata ke kol khanye kai bini paro rawata ai muthangya yak rogo khe rang rok tada tong din thi pin thani sombuto pasorok asorong tongnai kuno rang rok langya ribut langya kagos potro jotun tong sudu I card din logi sokya abu je sama mate unko rieda bot to puro parsoton kana I card sokya na binya go phun rok da tong phone kai hetong keypad abu switch off mangri mantau inti prahastini tofani borongno koijawo ani burino ba ani hikno nukhe iko o channel hote unko number jotongani anu janu khori abono ani koimu hambai